una tranquila calle del centro de Helsinki, capital de Finlandia, encontramos un restaurante muy conocido en la ciudad. El Kurna. Tiene tan solo 7 mesas. Por eso vale la pena hacer una reserva para degustar sus especialidades finesas y probar las propuestas del chef Heikki Purhonen. Por ejemplo, papas al chili con cilantro y menta o pescado sobre puré de col. Para mí lo más importante es el sabor y la consistencia de la comida. La apariencia me interesa menos. Es decir, si los ingredientes son frescos, el plato se verá bien de todas formas. No utilizo florituras. El mejor adorno es que el sabor sea muy bueno. El puerto de Helsinki está apenas a 10 minutos del restaurante. Heikki Purhonen compra aquí el pescado. En su cocina reina el producto regional. Este pez, la lota, es un tipo de bacalao de agua dulce. La lota se pesca solo en esta estación del año. Además, es un pez nocturno. Hay que pescarlo, por tanto, de noche. Su suave sabor lo hace muy especial. Basta con salarlo un poco. Eso es todo. Pescado, puré de centeno, papas, cebolla y eneldo son los ingredientes del Japan Lohko, una sopa de pescado. Primero el chef filetea el pescado y lo aparta. Los restos del pescado se cuecen en una olla con agua. Entre tanto se pelan las papas y las cebollas y se añaden a la olla. Unas hojas de laurel y pimienta dulce en grano. La Japan Lohko es una sopa típica. Muchas familias cocinan su propia receta. Diría que esta sopa tiene al menos 200 años. Existe desde que la gente vive y cocina aquí. 20 minutos después de cocerse a fuego lento, se cuela el caldo del pescado. Se le añade mantequilla al gusto para potenciar el sabor. Ahora se cuecen los filetes a fuego lento durante 5 minutos. Se corona con un poco de eneldo. ¡Listo! Una sopa con lota es en Finlandia una exquisitez. Su sabor se compara con el del rape. Empleo recetas, ingredientes y cocciones tradicionales finesas, ultimando los platos con un toque moderno, para acercar el sabor tradicional al comensal de hoy. Un clásico finés, Japan Lohko, acompañado en el mismo restaurante con el muy tradicional y fresco pan de horno.